Phaidi, gana gini bacha phaila. Obono phunugwi. Kok sate sate obo phunuk bai nen bele na. Chwng yang aguk thang kha, oro kok bai yapharwi chwng All Tripura NGO ST Boarding House ni Welfare Trust ni wngwi chwng lukurokno mairum hwnkhe chamung kisa se bagwi tongo. Chwng miyani simi chengkha chini Jiraina subdivision ni wngwi, hwnkhe tini hwnkhe chwng Khumulwng amchaio, hwnkhe Belbari under block o bagnani chengwi tongo. Tamni bagwi bagwi tongo? Kaisa chwng saimano tamni bagwi bagwi tongkha hwnkhe corona virus, corona virus ni bagwi borok rok lukurok nokhor maya wng tongkha, lockdown wngwi tongkha, hwnkhe aboni bagwi samung rok khaimaya tongkha, hwnkhe kwbangma borok samung khai chanai rok tong bwla. Hwnkhe bongno chwng chubachu khaina bagwi chini joto hostel boarding house ni dol rok chubachu thumlaiwi bongno chwng bagna bagwi aguk laikha. Bwswk khe mairum bagwi tong? Sabo bomo hai family no bagjagwi tong? Chwng actually bagma hwnkhe je borok kwrwi chukya samung tangya khe mai machaya wngo amtwi rok naharwi no chwng bago. Hwnkhe baksa ration tongphano, ration card tongphano family member kwbangma, hwnkhe amtwi rokno chwng nai kisa sai bagwi tongo. Tam tam manwi bakjaknai? Chwng tabuk jora hwnkhe chini oro mairum, alu, hwnkhe yango soyabin, hwnkhe thok bagwi tongo. Mairum koi kg khe? Mairum khe chwng tini hwnkhe 6 kg hinwi chwng kha chonglaikha, 6 kg bagwi tonglangkha, alu hwnkhe 1.5 kg, hwnkhe thok botol 200 gram, hwnkhe soyabin khe dui packet. Hambai rwo norok press ni wngwi phainai rokno bo. Actually omo wngkha khe Jirania subdivision ni under o All Tripura NGO Boarding ST Welfare Trust ni wngwi borok no chwng kobok kha. Amoni yagulo borok bo kobokjakma hai kheno borok bo response rwui borok rang puisa rok khanglaikha tei mairum rok rwlaiwi chini chwng saimano COVID-19 ya khe bo corona bemuk no twiwi hayung gwnangwi borok rok lockdown ni bagwi bises khlaiwi samung tangwi chanai rok ni thani o kwbangma chwng jwngjal nukjakha. Amoni yagulo chwng kami amchai rogo survey rok khlai naikha khe chwng sai mankha kwbangma samung khlai chanai rok borok samung kwrwi ni bagwi lockdown ni bagwi nogo mang ma tongmani bagwi borokni samung nwngmung biyalo kwlaikha. Amoni bagwi chwng o biyalo kwlaijak nukhung rokno chwng bahai khe chubai man, amo chwng naikha khe naimani yagulo chwng borokni nukhungo mairum rok kwrwi, rang puisa rok kwrwi, hati mwkhwtwng rok kwrwi, amo sai manmani yagulo chwng omo hai kheno borokni chubamung bai chwng oro mairum rok baglai tonglaio. Hakhe miyasak jorao hwnkhe 400 above omo hai khe nukhung rokno chwng chubachu rwkha. Tini bahaino chwng 300 above ni target kaisa chwng nasiklai tongo. Abo chini watwi bamtwi kwrwi sal kaham hwnkhe chwng a target no fill up khaimano hinwi uansugwi tongo. Omo khe Khumulwng amchaio chwng tabuk ba chengjagwi tongo, chengdrop tabukno chwng nukhung khungdok soita family no chwng tabukno rwi paikha, chwng tabuk thanglai. Bo thai obo? Omo wngkha khe Muchingor kami ni amchai, Muchingor amchaio. Hambai. List ko samyago. Borokni. O luku chubamung tini Khumulwngo Muchingorni simi chengwi tabuk obo para o sokphaikha. Obo hai kheno borokni luku chubamung, lockdown no tei hai khe bo corona virus ni je social distance maintain khaimani bisingo abono naharwino borokni je borokni o luku chubamung borok roaming khlaiwi oro, oro baksa, oro baksa, oro baksa khe kaisa jaga gathering khaiwi borok omo khe roaming khainai luku chubamungni tang bwtang samung bwtang borok khlai tongo. Luku chubachu je tang bwtangni manwi mairung bakmani, o mairung tei borok oro alu, hai khe soyabin, omo hai khe borok bagwi tongo. Abono no naisingwi tonglaijak tabuk, o amchai kamini, Michingor kamini lukurok. Norokno phunuknai chayawino nai tongdi. Bung tamo kamini? Chandrapara. Ha? Chandrapara. Chandrapara. Nini nukhung khorok bwswk family borok tongkha? Char jona, chwrai rok kwrwi. Char jona. Bahai khe nukhung tabuk omo hai o bon ni jora o nukhungo bahai khe choli? Iko chwng haino somoyo samung ma phuka bo tangjakha. Nukhung rogo mairung rok ukurok kuno obab da wng tongsa tabuk? Tamo rok samung khlai chalai? Bung tamo nini? Ha? Nini tamo bai? Ang de Parija Debbarma. Parija Debbarma. Ni kami khe nini? Rupchandra Para. Tini o luku chubachu o no mairung bwswk khe mankha? Mairung bwswk rwkha saimaliya. Hwnkhe alu, thok, mairung mankha. Nong nukhung khoroknwi tongkha? Ani chwrai dui jona, ang bwsai, ang char jona. Tamo samung rok khlai chalai? Samung de ko samung tangwi chata, bisting samung. Tabuk omo hai o lockdown ni jora o samung humung nok nongkhor maya wngwi tongmani jora o samung humung rok kwrwi wngmani jora o nukhungo bahai khe norokni nukhung tabuk choli tong? Iko kothin dong nung tongkha ta samung humung kwrwi nokthik ni ang khe. Hwnkhe omo hai jora o tabuk manwi bahai ma tong kisa le chubajaknai, bo kisa le Chajak kha ta ba hamjak kha ta chwng manmani. Sabo norokno o chubamung rwi tong sai de man? Abole saimanya sabjak. Auto chalok tong ta ma chalok liya ta. Hwnkhe bahai khe choli tong lai sa nukhung? Haino choli ma tong ta, kwrwi puisa kom mankhe. Hwnkhe tabuk nukhung rogo mairung maitha rok bahai kwrwi da wng tongkha na bahai na o chubachu manwi bomtwi bwkha bahai ma tongkha? Kisa le chubachu jakha. Mokolni mwktwi kakya chini amani, naimang naimang borsa khado khapang kha chini. Mwlang mwlang chawi tini, mwlang mwlang chawi tini chwng le kwma kha. Takhuk bukhuk birma nangwi kaklaina nangkha. Jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Mol lai mol thango jora swlai jago. Mol lai mol thango jora swlai jago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sina. Jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de.